Къэпсалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэр Джэрпэджэж программэр. Россельхознадзорым и Ищхъэрэ-Кавказ хэгъуэгупсо управленэм и ӏэщӏагъэлӏхэр тогузэвыхь Инджыджышхуэ псыхъуэм и гъунэм щыӏэ сыбыр язвэ узыфэр здыщӏэлъ кхъэлъахэм и щытыкӏэм. Ар къэтӏэщӏынкӏэ ӏэмал зимыӏэ ӏуэху шынагъуэ щыӏэщ. Псым и кӏыхьагъкӏэ бгъэдэс жылагъуэхэр мащӏэкъым. Уеблэмэ абы къреубыдэ ди къэралым и хэгъуэгу бжыгъэ. Мы сыбыр узыфэ кхъэлъахэр мы гъэм илъэс 20 ирокъу. Россельхознадзорым къызэригъэлъагъуэмкӏэ, 1192 гъэм сыбыр язвэм илӏыкӏа былымхэр санитар ӏуэхугъуэхэм ипкъ иткӏэ зэрыщыту ягъэсри, къэнэжахэр бетон ӏувкӏэ къигъэжыкӏа кумбэм иралъхьэри щӏатӏэжат. Нэхъыщхьэр псыр емыуалӏэу ятӏэр гуимыхуу гъэпсынрати, ари и жыжьагъ гъунэгъуагъхэр къыхэлъытауэ ягъэпсат. Арщхьэкӏэ, иужьрей зэманым уэлбанэрилэу псыдзэхэр къехырейуэ зэрыхъуам къыхэкӏкӏэ, псыежэхыр и гъунэхэм имыхуэж хъуащ. Икӏэщӏыпӏэкӏэ гъунэ гъэбыдэныгъэхэр ямыублэмэ, сыбыр язвэ узыфэм и кхъэлъахэр Инжыджым гуихынкӏэ шынагъуэщ. Хэщӏапӏэр Беслъэней къуажэм и ӏэхэлъахэм щыӏэщи, щӏыпӏэ псэуакӏуэхэр псом хуэмыдэу гузэвэгъуэ хэтщ. Зэрыфлъагъущи, псыр кхъэм и гъунэгъубзэу блож, абы нэӏэсмэ, къэхъуныр шынагъуэщ. Язвэ узыфэм щӏыпӏэ куэдым зыщиубгъунущ напӏэзыпӏэм. Икӏи зэман щыӏэжкъым псы гъунэр гъэбыдэныр зэбгъэтӏылъэкӏыну. Ар къызэфӏэгъэкӏыпхъэщ икӏэщӏыпӏэкӏэ. Пщэдей уэшхышхуэ къешхрэ псыр къиумэ, къэхъуныр гурыӏуэгъуэщ. Урысей мэкъумэш хъызмэтым и ӏэщӏагъэлӏхэм щӏыпӏэ унафэщӏхэр къыхуреджэ псы гъунэ гъэбыдэныгъэхэр пӏалъэ кӏэщӏым къриубыдэкӏэ зэфӏахыну. Ӏуэхур яунэтӏыпхъэщ Хьэбэз район администрацэми, хэгъуэгу шынагъуэншагъэмкӏэ щӏыпӏэ управленэми, Роспотребнадзорми, прокуратурэми. Иджыкӏэ ящӏэфар аращи, ятӏэр дратхъуейри джабэ хуэдэу ягъэпсащ. Ауэ абы псыдзэр иӏыгъынукъым. Сыбыр язвэм и кхъэлъахэр гуилъэсыкӏмэ, цӏыху, псэущхьэ куэдым я дежкӏэ шынагъуэшхуэ хъунущ. Къинэмыщӏауи, мыбдеж тетхами укъеджэжыфкъым. Щӏыпӏэр зыхуэдэр зымыцӏыхухэм я дежкӏэ гурыӏуэгъуэкъым, ерагъкӏэ Сыбыр псалъэм укъеджэф къудейщ. Щӏыпӏэм сыт и лъэныкъуэкӏи зэрыхуэфащэу кӏэлъыплъыпхъэщ. Псоми ди зэхуэдэ гузэвэгъуэщ псыежэхым метритху къудейкӏэ пыӏудза узыфэ шынагъуэм и жьэгур къэлыбыныр. Ищхъэрэ-Кавказ Россетым и филиалу щыт Къэрэшей-Шэрджэс Энергом и Хьэбэз РЭС-м энергокъарум и къулыкъур бжьыхьэ-щӏымахуэ лъэхъэнэм зэрыхуэхьэзырым зыщыдгъэгъуэзащ мы махуэхэм. Хьэбэз куейм и деж трансформатор подстанцэщӏэ къызэӏуахащи, абы алибэрдыкъуэ абонемент 343 къызэщӏеубыдэ. Урысейм и Энергетикэ министерствэм и унафэр гъэзэщӏа зэрыхъур нэрылъагъуу къару хуабжь зыхэлъ мыпхуэдэ техникэ лъэщхэр щагъэлажьэ. Щӏымахуэм тыншу зыхуэдгъэхьэзыра, псомкӏи дыхьэзыр, къэна гуэри щыӏэмэ, тхьэмахуитӏым и кӏуэцӏкӏэ нэдгъэсыжыну. Адреймкӏэ подстанциехэри хьэзыр. Мы илъэсым 112 трансформаторных подстанций ремонт тщӏа, 152 километра линии электроснабжения воздушную ремонт тщӏа, 56 аппорт хъуэжа щӏэрыпсу. Снабжениемкӏэ къэсщтэнущи, псори тыншу диӏэ, дызыхуэныкъуэну къытӏэрохьэ. Дэ япэрауэ ди лэжьыгъэр зытеухуар электроснабжениер тыншу, надежно, качественно цӏыхум яӏэрыдгъэхьэныращи, абы дыпылъщ. Абонентыщӏэу мы илъэсым 54 абонента щӏэуэ пытщӏа. Заявкэ къакӏуэмэ нэхъ псынщӏэу дазэрыдэӏэпыкъуным дыпылъщ. Зы гугъумыгъу гуэр филиалым и лэжьэкӏэр ӏущӏэмэ, сыт щыгъуи хьэзырщ энергообъектхэр зыхуей хуэзыгъазэ техникэ лэжьакӏуэ гупхэр. Ахэр и чэзум зэбгрокӏри, зэхъуэкӏыпхъэ, ерыщу икӏи къикӏуэт ямыӏэу гузэвэгъуэм пэщӏоувэ, хьэуам ириша кӏапсэхэмрэ пкъохэмрэ къагъэщӏэрэщӏэж зэпыт. Али-Бэрдыкъуэ етӏуанэ еджапӏэм игъэлъэпӏащ и илъэсипщӏыр. Апхуэдэ гуфӏэгъуэм гулъытэшхуэ щыхуащӏащ районым. Абы цӏыкӏуи ини зэрыжаӏэу темыпыӏэу зыхуагъэхьэзырат. Къару зэхэдзэкӏэ къызэгъэпэщащ узэрыщӏыхьэу узыӏуплъэ пэшышхуэр. Мы еджапӏэр къыщызэӏуахар 270 гъэм и жэпуэгъуэ мазэрат. Щеджэну еджакӏуэ 143-м тегъэпсыхьащ, иджыпсту щӏэсщ 154. Еджапӏэр щӏэуэ ялъытэми, илъэсипщӏыр бжыгъэ цӏыкӏукъым. А пӏалъэм къриубыдэу куэд къыщыхъуащ, куэдми зихъуэжащ. Гугъуехь, гуфӏэгъуэ, текӏуэныгъэ, щӏэблэ бжыгъэ, хабзэ дахэ куэд къигъэщӏащ икӏи зэринэкӏащ еджапӏэм. А псор и нэгу щӏэкӏащ икӏи псоми хэлэжьыхьащ унафэщӏ Хутэ Сусанэ. Сыт щыгъуи жэуаплыгъэшхуэ и пщэ дэлъщ абы. Ехъулӏэныгъэхэр диӏэ ди илъэсипщӏым и кӏуэцӏкӏэ выпускник тӏощӏым медалкӏэ къауха, ахэр Москваи щоджэхэ, Саратов щоджэ, Астрахань щоджэ, зэры Урысей Федерацу ехъулӏэныгъэфӏхэр яӏэу йоджэхэ. Диӏэщ ди сабий мыдейм аттестат плъыжькӏэ къэзухахэм, здеджа университетхэм, институтхэми аттестат плъыжькӏэ къаухауэ, ахэм лэжьэн щӏадза. Псом нэхърэ нэхъ сызэрыгушхуэр дэ ди егъэджапӏэм едгъэджа щӏалитӏ егъэджакӏуэу къытхуэкӏуэжащ. Ар Лӏымаху Мурат Азэмэт и къуэр, Иуан Ахъмэт Муӏэед и къуэр. Ди школым адэкӏи зиужьыну сохъуэхъу. Мы еджапӏэм щӏэкӏахэм ищхьэ щӏэныгъэ зрагъэгъуэта иужь къагъэзэж, къагъэзэж егъэджакӏуэу лэжьэн папщӏэ, апхуэдэщ Лӏымаху Мурат. Мы школым илъэсихкӏэ седжащ зэрызэӏуахрэ, итӏанэ иужькӏэ физкультурэ езгъэӏэну сабийхэм аргуэру къэзгъэзэжащ сылэжьэну мы школым. Школым къэзгъэзэжар сезыгъэджахэри хуабжьу тыншу къысхущыт. Сэри сабийхэм сахэтыну сфӏэфӏти, тӏэкӏу спортыр къэсӏэтын жысӏэри къэзгъэзэжауэ аращ сигъэщытыр. Еджапӏэм и махуэщӏым папщӏэ езыхэм я къарукӏэ зэхагъэуващ концертышхуэ. Къыжаӏащ илъэсипщӏым и кӏуэцӏкӏэ егъэджакӏуэхэмрэ еджакӏуэхэмрэ я ехъулӏэныгъэхэр здынэсар. Махуэщӏыр зейхэм ехъуэхъуахэщ я тхыдэр напэкӏуэцӏ бжыгъэкӏэ хагъэхъуэну, егъэджакӏуэхэм щӏэблэ узыншэ, еджакӏуэхэм къэкӏуэну ин яӏэну. Махуэщӏым ехъулӏэу къыщӏыхьэпӏэм щагъэуващ сурэт техыпӏэ гъэщӏэрэщӏа дахащэ. Апхуэдэ къабзэу еджапӏэм и илъэсипщӏ гъащӏэм къриубыдэ теплъэхэри кӏэралъхьащ. Мыбдеж щагъэуващ художественнэ дерс щхьэхуэхэм екӏуалӏэ цӏыкӏухэм я ӏэрыкӏхэр зыщыгъэлъэгъуахэри. Мыпхуэдэу пхъэм тетхыхьын, папье-маше, ятӏэм къыхэщӏыкӏын сыт хуэдэ нэмыщӏ ӏуэхугъуэхэр зрагъэщӏэн папщӏэ, ӏуэхум кърашэлӏащ Хьэбэз дэт сабий творчествэмкӏэ щӏэныгъэ здрагъэгъуэт еджапӏэри. Мис мы лепка из глины жыхуиӏэм ятӏагъуэм ирилажьэхэр, ахэр, ахэри цӏыкӏунитӏэхэри къокӏуэ, хуабжьу яфӏэинтересну, яфӏэгъэщӏэгъуэну сабийхэр къокӏуэ. Мыдрейхэми дэ ди сабийхэри апхуэдэ къабзэ. Пхъэм хэгъэсыкӏыр жыпӏэми яфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэ. Мыдрей фоамиран жыхуиӏэм къыхэщӏыкӏари. Псори къыдогъэсэбэп. Нывэ жыпӏэми, ракушкэ жыпӏэми, природный материал жыхуиӏэ щӏыгум къыдит материал псори къыдогъэсэбэп. Егъэджакӏуэ гупым адэкӏи мурад куэд яӏэщ икӏи аращ зытелажьэхэр. Ар къазэрехъулӏамкӏэ къыддэгуэшэнухэщ къыкӏэлъыкӏуэ я махуэщӏым. Урысей Федерацэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ Министерствэм и деж къыщапщытэжащ сочиненэмкӏэ Урысейпсо зэпеуэныгъэм щытекӏуахэр. Федеральнэ жюрим щӏаплъыкӏащ тхыгъэ мин бжыгъэ икӏи фӏым я нэхъыфӏыжу тхыгъищэ къыхахащ. Еплӏанэ, етхуанэ классхэм щеджэхэм я деж текӏуэныгъэр къыщихьащ Хьэбэз курыт еджапӏэм и еджакӏуэ Гъуэзджэш Рианэ и Хъыджэбз цӏыкӏумрэ абы и тхыдэ къызэрымыкӏуэмрэ жыхуиӏэ рассказым. И егъэджакӏуэ Сидакъ Луизи и гъусэу Рианэ ирагъэблэгъащ щэкӏуэгъуэм и щым Мэзкуу къалэм деж текӏуэныгъэ къэзыхьахэм я щӏыхькӏэ зэхашэну гуфӏэгъуэ пшыхьым. Щӏэнхабзэхэм я зэдэлэжьэныгъэр узэщӏын зи фӏэщыгъэцӏэ форумым ипкъ иту Архъыз жылагъуэм тхьэмахуэ кӏуам щызэхэтащ зэӏущӏэшхуэ. Махуэ бжыгъэкӏэ екӏуэкӏа зэпсэлъэныгъэм къыщаӏэтащ щӏалэгъуалэм и деж экстремизмэм зыщимыубгъуным, ищхьэ еджапӏэхэм щӏэнхабзэ зэхущытыкӏэхэм гу лъагъэтэным. Япэрауэ, дэтхэнэ зы адыгэми тщӏэжын хуейщ, дыт хуэдэ щӏыналъэ димыхьу щытми, ди адыгагъэ, ди нэмыс, ди хабзэ дызэрытетыжын хуейр. Мыпхуэдэу дапщэрэ дызэхуэмысми, щхьэж къагуроӏуэ адыгэ, урыс, балъкъэр жыӏэу цӏыхур зэрызыщхьэщимыдзымкӏэ. Абы къыхэкӏкӏэ зэгъусэу дызэрыщытын хуейр, дызэрызэрыӏыгъын хуейр, щхьэж и хабзэ, пщӏэ зэрыхуэтщӏын хуейр тщӏэжу, ди пщӏэ, ди нэмыс тӏыгъыжу дыхуагъасэ. Дэ ди гупыр зытелэжьэныр ди бзэ зэрытӏыгъыжын хуейр, ди нэмыс дызэрытетыжын хуейр, щхьэж и традицэ, урысыбзэкӏэ жыпӏэм зэрытетыжын хуейм абы дытелэжьэнущ, щхьэж ди къызыхэкӏа лъэпкъыр тщымыгъупщэжын хуэдэу, щхьэж дыкъызытехъукӏар тщӏэжын хуэдэу. А ӏуэхур тэмэму зэфӏэкӏын папщӏэ щхьэж езым Дэнэ къимыкӏами, щхьэж езым жеӏэ, и историе топсэлъыхьыжри, абы къыхэкӏкӏэ зы дощӏыжри, абы дытелэжьэнуращ. Ауэ нэхъыбэу ди псалъэмакъыр тегъэщӏауэ зэрыщытыныр ди бзэр зэрытӏыгъыжын хуейр, ди хабзэ дызэрытетыжын хуейр. Форумыр 190 гъэ лъандэрэ ди республикэм лъэпкъ ӏуэхухэмрэ печатымрэ и министерствэм ирегъэкӏуэкӏ. Мы гъэм ар траухуащ зэгъунэгъу республикищым я илъэсищэ махуэщӏхэм. Абы ирагъэблэгъащ икӏи хэтащ Къэрэшей-Шэрджэсым лъэпкъ ӏуэхухэмрэ печатымрэкӏэ и министр Къумыкъу Альберт, ди хэгъуэгум щӏэнхабзэмкӏэ и министр Агырбэ Зураб, Къэбэрдей-Балъкъэрым цӏыхубэмрэ лъэпкъ ӏуэхухэмрэкӏэ и министр Кӏурашынэ Анзор, Къэрэшей-Шэрджэсым щӏалэгъуалэ политикэмкӏэ министрым и къуэдзэ Найманов Расул, нэгъуэщӏ куэд. Зэӏущӏэм и кӏэм хэтахэм я проектхэр щӏагъэбыдэжащ икӏи текӏуахэм саугъэтрэ тхылъхэмрэ хуагъэфэщащ. Жэпуэгъуэм и 91, 92 махуэхэм Мэзкуу щызэхэтащ Кавказ щӏыналъэм и иджырей гъуазджэм и етӏуанэ къэралыбэ гъэлъэгъуэныгъэ. Абы утыкум къыщрахьащ Ищхъэрэ Кавказым и хэгъуэгухэм я цӏыху зэчиифӏэхэм я лэжьыгъэ 122. Къинэмыщӏауэ, Тыркум, Франджым, Бельгием, Китайм, Германием къраша ӏэдакъэщӏэкӏхэри гъэлъэгъуэныгъэм щыкуэдащ. Къызэгъэпэщакӏуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, мыпхуэдэ зэӏущӏэхэр Кавказ щӏыналъэм и цӏыху зэчиифӏэхэм я лъэкӏыныгъэхэр утыкушхуэм ихьэным, ахэр цӏэрыӏуэ хъуным и хэкӏыпӏэфӏщ. Къэрэшей-Шэрджэсым щыщу абы щыӏа усакӏуэ Чэнджэщауэ Артур гъэлъэгъуэныгъэми зы пшыхь хэтащ икӏи и усэхэмкӏэ ядэгуэшащ гъуазджэм дихьэх цӏыхухэм. Езыхэр щыӏакъым, ауэ я ӏэщӏагъэхэр а выставкэми щагъэлъэгъуа. Хутовэ Алинэ сурэт ищӏахэр къралъхьа. Хуабжьу сигу ирихьа и ӏэщӏагъэр, фотограф дэгъуэ. Дер Камилэ, абы и ӏэщӏагъэхэри дизайнерым хуэдэу, мис апхуэдэу абдеж щыӏа. Куэд, куэд къекӏуэлӏа, пэжыр жысӏэнщи, апхуэдиз цӏыху къекӏуэлӏэнуи си гугъакъым. Гъэщӏэгъуэныр и нэхъыбэр Кавказым щыщхэратэкъым, Москва щыщхэр, цӏыхухэр къекӏуалӏэри яфӏэгъэщӏэгъуэну, мис мы ӏэщӏагъэхэм еплъахэ, ягу зэрырихьри плъагъуу, хуабжьу си гуапэ хъуа ди Кавказ щӏыпӏэр, ди лъэпкъхэр хъыбарыфӏым къызэригъэлъагъуэхэр. Хъыбар ӏейм дыхэтурэ Москва дэс цӏыхухэм тэрэзу далъагъутэкъым. Иджыпсту мис ди ӏэщӏагъэр, ди культурэр, ди нэмысыр нэхъ къагъэлъэгъуа хуэдэу солъытэ. Тхьэщокъуэ Лианэ жэуэ мис хуэдэу пщащэ къекӏуэлӏат. Ар езым и усэхэми къеджа, адрей усакӏуэхэми я усэхэм къеджа, Бемырзэ Зураб и усэхэми къеджа, си гуапэ хъуащ щызэхэсхам. Лианэ адыгэхэм нэхъ хуэгъэзауэ усэхэм къеджами, сэ Кавказым нэхъ теухуауэ лъэпкъыу хъуам Ахэм нэхъ хуэгъэзауэ усэхэм сыкъеджа. Езы Москва дэс цӏыхухэми нэхъ къагурыӏуэну, нэхъ я гум лъэӏэсыну апхуэдэ усэхэм нэхъ сытми нэхъ зэхуэзгъэза. Адыгэ лъэпкъым и бзэм зегъэужьыным, ар ӏэщӏыб мыхъуным телажьэ цӏыхухэм къыдагъэкӏ журналым тегъэчынауэ цӏыкӏухэм къахутопсэлъыхь лъэтеувэр къызэзыгъэпэща щӏэнхабзэмкӏэ отделым и лэжьакӏуэ Мамхэгъ Зуридэ. Абы къыжеӏэр щӏэблэ къыдэкӏуэтейр щэныфӏэ-ӏэдэбыфӏэу, адыгэ хабзэр, адыгэ нэмысыр, адыгэбзэр я гум илъу къэтэджыным папщӏэ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ дахэхэр зэрырагъэкӏуэкӏыр. Апхуэдэ къабзэуи адыгэбзэкӏэ тха тхылъ, газет, журналхэри абы зэрыхуэунэтӏар. Этноклассым хэс ныбжьыщӏэхэр набдзэгубдзаплъэу щӏодэӏу журнал гъэщӏэгъуэныр дунейм къызэрытехьа щӏыкӏэм. Ар къеӏуатэ Хэкум и редактор нэхъыщхьэ Иуан Зэуал. Мыр адыгэбзэ закъуэкъым къызэрыдэкӏыр. Абазэбзэкӏи, къэрэшеибзэкӏи, нэгъуеибзэкӏи, адыгэбзэкӏи къыдокӏ. Проект, мыр зы проекту щӏауэ, мыбы и унафэщӏыр Къэрэшей-Черкес къэрал университетым и ректор Узденов Тосултан. Ара проект къыхэзылъхьа, илъэс бжыгъэ хъуауэ тепсэлъыхьт. Къэрэшей-Черкес Республикэм ис лъэпкъхэм я усакӏуэхэм, егъэджакӏуэхэм, итӏанэ сэ сщӏэрэ усакӏуэ, тхакӏуэхэм я тхыгъэ я бзэкӏэ къыздытрадзэн яӏэкъым. Абы щхьэкӏэ литературэм зиужьынуми, ар ар лъэпощхьэпо хуохъу жаӏэу тепсэлъыхьти, ректору Узденовыр зэрытехьэ хуэдэ къабзэу зэуэ лъэпкъыбзэхэм я ӏуэхум, я ӏуэхур къиӏэтыным яужь ихьар. Хэку журналыр илъэсым тӏэунейрэ къыдокӏ, езыр ӏыхьийуэ гуэшащ. Ахэр хухэхащ ӏуэрыӏуатэм, литературэм, щхьэхуэу адыгэ хэхэс литературэм, къэхутэныгъэхэм, гупсысэхэм, публицистикэм, къинэмыщӏауэ анэдэлъхубзэр хъумэнымрэ абы зегъэужьынымрэ ехьэлӏауэ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал университетым илэжьхэр, адыгэбзэмрэ литературэмрэ джыным и ӏуэхухэр, апхуэдэ къабзэуи жьэгу пащхьэ юбилейхэр, гукъэкӏыжхэр. Мы журналым и зэфӏэкӏым лъагэщ жыпӏэмэ угъуэщэнукъым, сыту жыпӏэмэ наукэ ехьэлӏакӏи, егъэджакӏуэхэм я дежкӏи, тхакӏуэ-усакӏуэхэм я дежкӏи я лэжьыгъэр зэхуэхьэсауэ къыщыбгъуэтыфынущ. Егъэджакӏуэхэм ехьэлӏауэ я лэжьыгъэхэр зэхуэзыхьэсыр сэращи, Дерс зэӏуха яӏами, классщӏыб лэжьыгъэ ящӏами, я творчествэм дыкъытепсэлъыхьынуми, зыми имыӏэу зыгуэрэ къызэрагъэпэщауэ наӏуэ къэщӏын хуейми, мы журналым дей щыпщӏыфынущ. Журналыр сыт хуэдэрей щӏэджыкӏакӏуэмкӏи сэбэпщ. Сыту жыпӏэмэ, сэ сыздэпсэумкӏэ Люся жэуэ и ныбжьыр илъэс блыщӏым фӏэкӏауэ зы бзылъхугъэ си гъунэгъуу мэпсэури, Накъуэхъу Люся. Уи фӏэщ щӏы мы журналыр къыдэкӏыу, къыдэкӏакъэ иджыри, къызэпткъэ журналыр, себгъаджэкъэ, жеӏэ. Егъэджакӏуэмкӏэ къызэӏупхынщи, мыбы зи творчествэр наӏуэ къыщащӏыр ди Шэрджэсым щыпсэу тхакӏуэ-усакӏуэ къудейхэракъым. Къэбэрдейми Адыгейми я лэжьыгъэхэр мыдей щызэхуэхьэсауэ къыдокӏыр. Псалъэм папщӏэ, Хьэцӏыкӏу Рае и псалъэ къэхъукӏэхэр жыхуиӏэ ӏыхьэр къыщыхэт сэ къыщыслъэгъуам деж и къасщтэри егъэджакӏуэу сеплъи къэбгъэсэбэпыфыну лэжьыгъэт. Абы къинэмыщӏауэ мыбы усэхэр итщ, ди тхакӏуэхэм я усэхэр иджысту ущӏэпхъуэу зэхуэхьэсауэ умыгъуэтынкӏи мэхъур. Прозэр куэду, усыгъэр итщ, прозэр итщ, адыгэ хэхэс литературэри на кууэ мыдей къыщыгъэлъэгъуащ. Итӏанэ ди адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ джыным И ӏуэхукӏэ а зэрыжысӏам хуэдэу лэжьыгъэхэр къыщыхьащ. Хэт дейкӏи щхьэпэщ журналыр. Щӏэджыкӏакӏуэр хилъасэу дихьэхыным папщӏэ, темызэшэн хьисэпкӏэ, авторхэм я сурэтхэмкӏэ, ущызыгъэгъуазэ псалъэхэмкӏэ гъэщӏэрэщӏащ. Екӏуу зэхэлъхьащ журналыр, и япэ напэкӏуэцӏым щыщӏэдзауэ и кӏэм нэс удихьэхыу щӏыбоджыкӏ. А псор ягурыӏуэнкӏэ зыщыгугъ щӏэблэр езыри хуэчэфу хэтащ мы ӏуэхугъуэм. Лъэтеувэр гъэдэха гъэфэрэщӏа хъуным папщӏэ ахэр хьэщӏэхэм къахуеджащ адыгэ усакӏуэхэм я ӏэдакъэщӏэкӏ усэ дахащэхэм. Натхъуэджыр, Беслъэнейр, Егъэрыкъуейр, Жэнейр, Мэхъуэщыр, Хьэтыкъуейр, Шапсыгъыр, итӏанэ Абэдзэххэр, Къэбэрдейр, Адэмей лӏакъуэр, Кӏэмыргуейр, Бжьэдыгъур. Кавказым и дахапӏэр фэ фи хэкут. Щӏыгулъым я нэхъ бейр фи хьэсэщӏапӏэт. Къэрал зэмыщхьхэм къыфхухашу гъуэгу, фи тенджыз ӏуфэр яӏэт кхъухь тедзапӏэу. Адыгэбзэр здэбзэрабзэ зэӏущӏэм и кӏэм, Хэкур и лъэ трагъэуващ. Абы и ещанэ къыдэкӏыгъуэр ӏэнэ лъакъуищэм тралъхьэри гъуэгу нэху, гъуэгу захуэ тетыну хуэхъуэхъуахэщ. Уафэ джабэр ди унэ бжыхьу, щӏым и лъащӏэр ди тӏысыпӏэу, ди анэ-адэхэр псом хуэмыдэу тлъытэу, ди зэхуаку дэлъыр гулъытэу. Дызытеувэр щӏы фӏыцӏэ щабэу, адыгэ хабзэр ди щӏэблэм едгъащӏэу, шыгъу-пӏастэм зыщыдмыгъащӏэу, фӏы щӏэным дыхуэпӏащӏэу, нэщхъеягъэхэр ди мащӏэу, адыгэ цӏыхухэр щэджащэу, уз бзаджэхэм дыгъуасэр я мащӏэу, адыгэщӏхэм дыщытепщэу, Жьы угъурлыхэр къытхуепщу, ди ӏэнэм тетыр тхъущӏэжу, ди тхыдэ телъыджэр тщӏэжу, ддэр цӏыхугъэрэ напэу, адыгэ хэкум и ӏуэхур тфӏэнэхъапэу, зэгурыӏуэныгъэр ди зэхуакум щыбатэу, зыми зедмыгъэщхьу, псоми зыкъыдагъэщхьу, ди псыежэххэм я щӏагъыр мывэкӏыщхъуу, адыгэ лъэпкъыр Тхьэм дигъэпсэу. Адыгэ абхъаз театрхэм я хэгъуэгупсо ебланэ фестивалым ипкъ иту Мейкъуапэ и деж Пушкин и цӏыхубэ унэмрэ Адыгей къэрал филармонием и хэщӏапӏэмрэ зыкъыщагъэлъэгъуащ Абазэ, Абхъаз, Даргинскэ, Къэбэрдей, Шэрджэс театрхэм. Апхуэдэ къабзэуи утыкум итащ Адыгейм и лъэпкъ театрымрэ Краснодар драмэмкӏэ и академическэ театрымрэ. Спектаклхэр лъэпкъыбзэхэмкӏэ екӏуэкӏащ, урысыбзэкӏэ зэдзэкӏар тхьэкӏумэфӏэлъхьэхэмкӏэ щыӏуу. Жэпуэгъуэм и тӏощӏрэ тху 21 махуэхэм екӏуэкӏа зыкъэгъэлъэгъуэныгъэм хэтащ Акъ Мухьэрбэч и цӏэр зезыхьэ адыгэ драмэ театрри. Щагъэлъэгъуащ драматург Бемырзэ Зураб и пьесэмкӏэ режиссёр Емыкӏуж Анзор игъэува «Мамэ и къуэ закъуэ» жыхуиӏэ гушыӏэ спектаклыр. Утыкум ирахьа лэжьыгъэр къыхахащ япэ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэм еплъахэм ягу зэрыдыхьам къыхэкӏкӏэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и гуп къыхэхар ехъулӏэныгъэ хэлъу хэтащ урысейпсо турнирым. Мэзкуу и деж щекӏуэкӏащ джиу-джитсу зэуэкӏэ ӏэмалымкӏэ Урысейм и чемпионат. Абы хэтащ илъэсихым къыщыщӏэдзауэ пщыкӏублым нэс зи ныбжьхэу хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм къикӏа спортсмен щийм нэс. Ди республикэм къыбгъэдэкӏыу зэпеуэныгъэм щыӏащ Леон спорт клубым и гъэсэнхэр. Дыщэ медалхэр къалъэщащ Анчокъуэ Умар, Мамедов Исмэхьил, Байшорэ Эльдар, Хабичев Амир сымэ. Гуп нэхъыжьхэм деж етӏуанэ щыхъуащ дыжьын медалри ӏэрылъхьэ къыхуащӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым икӏахэм ящыщ Щохъужь Амир. Амир и гъэсакӏуэр Кӏэмрыгу Рустамщ. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.